にある赤と青き線それらが結ば Hues that you carry inside, they reside in the depths of your heart. Flickering red and blue lines intertwined, drifting in from afar. रूह की आवाज़ें पहुंची ऐसी दुनिया में जहां कलम कागजों में बयां هل لي بسؤال عن قلب صاف وفي هل ستخفي البسمات دمعا 네 안에서 흐르는 빨갛고 파래한 푸른 선 그 두 갈래의 손 Не здесь, что в синей алые окрашены много в тебе сердце